Kei hi James ka nia, ka hung tleirawl ṭan mek ta. Zan dang popo nekin vawizan chu mak takin dar 1 vel chun imu hmu ṭha loin kan tal kan tal el ta a. Ka zalna hmuna inthawk chun thoin, iem aw a san ni ding tia kan ngaituo lai chun, tu laia ka nun dan hai, ṭha naw tak taka ka um dan hai ka hung ngaituo dawk ta a. Kekawr pawl, zakuo sen a laia ngir hi kei ka nia. Kei hi naupang danghai ang bawkin inhnelhai hi ka ngainain, inhnel hi inhawi ka ti em em hlak a. Chuongchun school sports-a hai ṭhangin volleyball hi ka favourite games a nia. Kan hnel ta chun ka ti takin ṭhanghai ka lak nasa thei khawp el a. Ka ruolhai ka sukhlimin kei khawm inhawi ka ti bek bek hlak a nih. Pathienni hin Sunday School hai fein, Pathien thuhai ngaithlain, thu ṭha tak tak hai kan hotuhaiin an min chuktir hlak a. Nu le pa thu awi ding dam, mani neka upahai inzat ding thu dam le Isu Krista chanchinhai min chuktirin an mi hril hlak a. Chuongchun naupang chi te te hai chu Sunday School ṭin hnung chun an uhai nghak malamin tuola hai chun inhnelin an lo tlan kuol vel hlak a. Ṭhen chu pilvut hai inhnelin inhawi takin an lo um a. Hi hi kan biekin a nih a. Kan biekin hma laiin inhnelna ding tuolzawl ṭha tak el a um a. Hi hmuna hin naupanghai inhnel dingin zan tieng hin an hung tlan khawm hlak a. Group hai insiemin inhawi takin an inhnel hlak a nih. Hienga inhawi taka an inhnel lai chun kei le ka ruolhai chu va fein, an inhnelna va sukbuoiin kan va hnawt dar hlak a. A ṭhen chu kan thu an awi naw chun an vuok ṭatin in kan inlawi tir a. Biekin chowkidar pa hin kan rihai a hung hrietin a lungsenin a mi hung halin a mi hung rau hlak a. Nisienlakhawm ka ruolhai chun an ṭi bik naw khawp el a, chowkidar te te a nih tiin an lo inselpui lem ta. Nisienlakhawm kan lung a sen hle a chu a naupang lem kan ni leiin kan maksan ta a. Ruolpa hin dawr tuola biri bawng a mi ruotpui hlak a. Hi bawng ruot chu chawiin ek in hnunga veng vengin kan hei hawp a. Hi hi ka voi khat hawpna a ni leiin harsa ka ti deu a, ka ruolhai kuoma chun ka hei hril le. Ka ruolhai chun a voi khat ei hawpna chun khang khan ei um hlak reng a nih, an ti a. I hawp rawn phat phat le an hnik zie i la hriet ding a nih, an mi ti chun ka hei hawp ṭal ṭal a. Ruolhai le kan ni leiin inhawi ka ti hle a nih. Hi ka thil thaw lai hin a ṭha le a ṭha naw iengkhawm ka ngaituoin ka hriet fuk naw a. Ka tleirawl suok ṭan dinga ka nu le pa'n an mi lo zirtirnahai chu hi zan dar 1 hin ka hung hriet suok ta a. Thaw ta ṭhak lo dinga intiemin ka diary-a ziek lutin intiemna ka nei nghal ta a. Chuonga ka hei ziek zo chun ka khum panin ka va zal nawk ta a. Hi zan dar 1 hi ka ta ding chun hlu tak le inchik tlak tak a nih.